Dah. Halo, salam kenal, nama aku Laura. Aku dari sekolah SD Sadas ke Paulus. Kali ini kita akan membuat slide Thailand. Ini abang aku namanya Ruben. Nah, sekarang alat-alat yang kita butuhkan adalah lem. Lemnya bebas, tapi aku pakai lem Joico atau lem glue. Fox juga bagus. Ini glitter. Kalau kalian nggak mau pakai bisa pakai pewarna. Lovely white. Aku pakai lovely white untuk melembutkan. Ini tuh baru sampo Lifebuoy. Samponya bebas ya, tapi cair. Airnya sedikit saja. Cup atau wadah, tapi aku pakai mangkuk. Okay. Dan instomata. Kalian juga boleh pakai baby oil, tapi aku terakhirnya pakai parfum. Nah gitu lah ya. Pertama-tama kita masukin lem dulu. Secukupnya aja ya. Secukupnya saja. Karena kalau banyak-banyak akan habis. Oh iya, aku lupa nyebutin sebenarnya. Maaf ya. Boleh kalian pakai pengaduk yang lain. Baru kita kasih air 2 tetes. 2 sendok. Habis itu kita kasih instomata sebanyak 3 tetes. Kalau belum jadi tuh masih cair, berarti kurang instomatanya. Atas instomata 10. Aku pakai 3 tetes. Coba dulu ya. Aku ini tahu kayak gini gak tahu dari siapa. Aku cuma bikin aja alat. Aku baru bikin kayak gini. Aduk sampai rata. Oh, ini nggak kayak slime yang begitu. Slime Thailand yang lain. Kan slime Thailand yang lain butuh bahan yang banyak. Tapi kali ini aku nggak. Aku slime-nya itu bahannya sama kayak slime biasa, tapi kayak betulan slime Thailand. Ini kayaknya instomatanya kurang. Tunggu ya guys. Ini masih lembek. Ini masih lengket, nggak terlalu lengket, cuma kurang aja. Mungkin sudah itu. Nah, ini kan belum jadi. Diaduk rata. Kita aduk sampai merata, dan rata. Gara-gara ini kan masih agak cair, nggak apa-apa. Itu nggak apa-apa cair. Kalau bisa pengen jadi banget, kasih Lifebuoy. Tapi secukupnya aja. Itu buat pengaruh Tapi aku agak banyak dikit ya, supaya bisa dicampur. Soalnya lemnya banyak. Nah, baru kita aduk-aduk. Ini udah mulai jadi. kesini. Iya guys, jadi Tinggal diaduk sampai rata. aduk-aduk aja terus sampai rata. Kalian bisa pakai warna yang lain, tapi kalian bisa pakai cat. Kalau enggak warna makanan. Tapi kalau aku pakai glitter. Ini glitternya bukan glitter sembarangan ya. Ini kayak kaca untuk di mata. Tapi ini kan bubuk kan dalamnya. Jadi aku pakai yang bubuknya. Ini boleh beli di mana aja. Kalian bisa pakai warna apa aja. Tapi kita pakai warna apa? Warna biru saja. Atau warna orange saja, orange. Oke. Permisah. Nih, guys. Kalau masih begini, tambahkan insto. Enggak apa-apa sih kalau nggak ditambahin insta. Kalau insta udah habis, tambahin air. Tapi dikit aja. Sudah. 2 tetes. Ini kayak pakai gom gitu. Tapi ini
gak sekira yang kamu pikir ya. Ini tuh bukan aku nggak pakai gom. Aku nggak disuruh pakai gom. Boraks itu Nah, pengganti Insto. kalau misalnya boraks itu dia tuh bubukan. Tapi kalau gom itu dia tetesan cair. Nah, ini guys, udah jadi. sudah jadi guys. Tapi sih ini udah jadi kayaknya. Nah, ini kayak Milky Foam. Tapi udah deh. Udah aku yang aduk. Tuh. Ini sekarang kita taruh glitter. Kalian bisa campur glitternya warna apa? Coba sih. Kalian glitternya berapa aja? Tapi aku tak bisa ya kan? Secukupnya. Ya aku agak banyak. Ya. Ini sebenarnya enggak tahu ya mau mengangkat. Diemin saja, diemin. Oh, ini ada yang minta. Ya. Sebentar. Bentar ya. Tunggu ya. Maaf ya guys, agak komo. Sini aku coba. Kita cuma dua warna ya. Sekarang kan coba kita aduk. Kalau misalnya dicampur warna biru kayak gini warnanya. Tapi kita coba dulu. Nah, kalau campur warna biru gitu dia kayak warna krem. Iya, keren. Tapi kalau misalnya kalian mau jadi warna merah, nggak apa-apa kok. Nih kayak gini. Kalau pengen campur warna merah, ini orange. Dicampur sama warna yang lebih tua. Bisa jadi merah. Ini kremnya kayak kulit orang ya. Ya kan? Oke guys. Jadi deh. Belum. Tinggal diaduk sampai rata, guys. Ini agak berantakan dikit, jadi kita perlu lap gitu. Kalau kalian nggak pakai lap, bisa kok pakai air. Kasih lah. Soalnya ini tuh nggak apa-apa. Masih agak berantakan dikit gitu. Ini dia tuh. Tunggu. Mas ya, agak berantakan nih. Jadi nggak apa-apa, udah segitu aja udah cukup kok. Ya ampun. Gak apa-apa sih, bisa dicampur. Ini sih memang kayak gini. Aku pasti selalu dapetnya kayak gini. Termarahin Mami deh. Baik sekali. Sebentar, guys. Selain pertamanya itu sangat lengket. Pas sudah diaduk-aduk pakai Insto atau bahan-bahan yang lainnya, sudah tidak ada lagi. Tapi yang paling perlu itu sampah ya guys, ingat ya. Kalau kalian bisa sih nggak pakai sampah, Nggak perlu ngaduk. tapi harus pakai hand body. Itu kayaknya lebih enak. Coba, aku mau lihat warnanya kayak gimana ya. Lihat. Nah, udah jadi guys. Tunggu ya. Ini masih agak lengket gitu. Karena misalnya ini lengket banget, dan aku itu jangan dikasih apa-apa. Tunggu dia sampai jatuh. Tunggu beberapa menit, baru kasih bedaknya. Nah, habis itu kita tambahin body lotion. Itu pelatmu. Tapi dikit aja supaya bisa jadi warnanya. Tapi kalau tambahin body lotion itu, tapi harus dibanyakin ke warnanya. Tapi kalau aku kan nggak mau, aku mau jadiin pen
Tapi kalian bisa kok pakai glitter online. Kalian nggak apa-apa kalau nggak pakai glitter, tapi kalian bisa itu bisa jadi multi. Kayak aku cuma bilang saran kalau misalnya pakai lem ungu, kayaknya nggak bisa. Dia tuh kalau pakai lem ungu itu cepet keras. Nah, udah jadi deh. Lem Thailand. Ini tuh kayak jelly ya. Nah, guys, jangan lupa ya klik video kami. Sampai jumpa lagi. Dadah guys. Dah.